أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дешаш дар أحكام النون الساكنة والتنوين. Сукун даь нуни, танвини цар ахькамаш. Вай эггара хьалха الإظهار йийшар, тӀаккха الإدغام йийшар, тӀаккха إقلاب йийшар, хӀанз йиълагӀа الإخفاء я вай, йиълагӀа. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما. ДӀахо والرابع диълагӀа дар. То есть диълагӀа хьукам. Хьалхара الإظهار яр, шоллагӀа الإدغام яр, кхоалагӀа الإقلاب яр, диълагӀа الإخفاء. والرابع диълагӀа الإخفاء, ихфаъ я. Цу ихфаъ яхачун маӀан лугӀатагахь الستر хьулдар, къайладаккхар. Эрсий меттала аьлча скрывать даьн. ИстилахӀа дола маӀан النطق بحرف ساكن, сукун даь дола алап хьаалар да из, على صفة بين الإظهار والإدغام. ИзхӀараи идгӀамаи цу юкъе дола куцан тӀа. مع بقاء الغنة, гӀуннат юса-юсаш. في الحرف الأول, хьалхара дола алапага. وهو, из хьалхара алап, النون الساكنة, сукун даь нуни, والتنوين, танвини. То есть, النطق بحرف ساكن йоах цо. Сукун даь алап хьаалар да из, على صفة بين الإظهار والإدغام, идгӀамаи изхӀараи цу юкъе дола куцан тӀа. مع بقاء الغنة, гӀуннат юса-юсаш, في الحرف الأول, хьалхара алапага. وهو النون الساكنة والتنوين. Из нуни, танвини да. Е правило, масала, пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, цӀена Ӏарбий мотт бувцаш вола саг ва, масала, الإنسان яха дош, из оалача хана. Цу дешагахьа нун яха алапа махраж, цу махражагахьа мотт дӀатоӀабеш, иштта доаккхаш хиннадац алап. Цо фу деш хиннад, мишта деш хиннад? Цу махраж, цу нун яха алапа тӀехьа доагӀаш дола махраж, цу тӀа оттабеш хиннад мотт дӀатӀа. Масала, الإنسان, الإنسان. Иштта нун хьахоз вайна, нун хьахозар малагӀа да, ший нун да, цун махраж вайна хьахозар. ХӀана аьлча, из махраж яхар цу нуна дакъа да из. ТӀаккха нун яха алапа махраж дӀайоал, хӀаьта цун гӀуннат юс. ХӀана аьлча гӀуннат яха цу нун яха алапа дакъа из гӀуннат да. Масала, الإنسان, الإنسان. То есть الإنسان аьнна нун дӀатӀаоттабеш мотт хьаоалачул ахьтар да الإنسان аьнна. Мотт тӀехьа доагӀа алапага дӀатӀаотт махраж, син. То есть кӀалхара царгаш я-кх уж. ДӀахо да определени ювцача хана عار عن التشديد аьнна доагӀа цига. Цу ташдидагӀа маьрша долаш. Из фу яхар да? То есть идгӀам яхар цига. Цо ма аьларий: على صفة بين الإظهار والإدغام. ИдгӀамаи изхӀараи цу юкъе дола куцан тӀа хила еза ихфаъ яхар. Цудухьа инсан яха дош хьаоалаш хилча, масала, الإنسان вай оале, нун гучча хьаоалаш. ТӀаккха изхӀар хул из. الإنسان. ИдгӀам хулаш хилча, الإسان хургда из. Нун вӀалла ца дешаш, тӀехьа доагӀар удвоить деш. الإسان. Из е иштта дац, е иштта дац. الإنسان. الإنسان. Нуна махраж дӀайоал, но цу нуна гӀуннат юс. Цудухьа из кӀезига хьахозаш санна хет вайна. الإنسان. الإنسان дац, الإسان дац. الإنسان. الإنسان. ДӀахо аьлар цо: والرابع الإخفاء. ЙиълагӀа ихфаъ я, عند الفاضل من الحروف. Из الباقي من الحروف йоах цо. Юхе дисса алапашка яхар да из. عند الفاضل من الحروف, юхе дисса алапашка. То есть изхӀар ялх алап дӀадоаккх вай: хьамза, хьа, Ӏайн, хьа, гӀайн, хо. ТӀаккха идгӀами алапаш дар يرملون. Я, ра, мим, лам, вав, нун. ТӀаккха икълаби алап да. Уж 13 дӀадаьнначул тӀехьа 13 алап. Юхе дусараш 15 алап да. Цудухьа йоах цо: عند الفاضل من الحروف. Юхе дусар алапашка. ТӀаккха واجب, важиб я хьона. То есть, укхаза аьннадарий цо, الإخفاء, ихфаъ йоах цо. واجب, из важиб я хьона, للفاضل. Вот укхаза фадил яхар, шиъ хьоадаьд укхо. Укхаза хьоадаьдар фадил яхар, укхаза хьоадаьдар. Уж цхьатарра дале, но маӀанагахьа башхало я царна юкъе. Хьа белгалдоаккхаргда цо уж. الفاضل яхар дарий, хьалхара дар цо хьоадаьр. والفاضل الأولى, хьалхара из фадил яхар, بمعنى ما فضل وتبقى من حروف الهجاء. Из диса дола алапашкахьа, диса дола алапаш да, уж дар хьона цо дийцараш. عند الفاضل من الحروف, яӀни. А шоллагӀа дар да фадил яхар. والفاضل الأخرى, шоллагӀа дар, بمعنى الكامل. Камил маӀан да цун йоах, визза хилар. بمعنى الكامل من الرجال على غيره. Из кхыбола нахагӀа саг визза хилар, лакха хилар. Из эрсий меттала аьлча, у которого есть предпочтение перед другими. Из хӀана хьоадаьд из именно иштта? لتعلقه بالقرآن وأحكام التجويد. ХӀана аьлча из Къуръана хоттавалара, из тажвид ахькамаш из хоттавалара. Цудухьа из укхаза важиб я, из фадил яхар камил аьнна маӀан да, визза вола. Ну, из Къуръан деша аьнна ловш вола саг, из Ӏомаде ловш вола саг, из тажвид Ӏомае ловш вола саг, из укхаза вувцар цига. والرابع الإخفاء, диълагӀар ихфаъ я, عند الفاضل من الحروف, юхе диса алапашкахьа, واجب, важиб я хьона из ихфаъ, للفاضل, из цу фадила, из камил волча сага, из тажвид Ӏомае ловш волча сага. ДӀахо في خمسة من بعد عشر йоах цо. في خمسة من بعد عشر. Из أي خمسة مع عشر яхар да из. Из пхи тӀа 10, то есть 15 да-кх цо, 15 алап. في 15 حرفا яхар, цун да-кх из 15 алапагахь. Вот аьннадарий цо, дехьа диса алапашка аьнна. Уже 15 алап да уж. رمزها йоах цо. رمزها, цу алапашта тӀанийсву хьона, أي أن الإشارة إليها. Цу алапашта тӀанийсвар хул хьона, سيكون, из хул хьона, хьанга, في كلم هذا البيت. في كلم هذا البيت яхар да, في أوائل كلمات هذا البيت. То есть тӀехьа ӀойоагӀаш йола байт, цу латташ долча дешашка хӀара хьалхара алап да хьона из. То есть фу даьд? ТӀехьа ӀойоагӀаш йолча байтага хӀара дош дий, цун хьалхара алап, из цхьацца алап Ӏооттадаьд цо. Е 15 алап дӀа-хьа дийкъад цо байта. Цудухьа, في خمسة من بعد عشر, 15 алапагахьа, رمزها, цу алапашта тӀанийсвар хьахул хьона, في كلم هذا البيت. ТӀехьа ӀойоагӀача байтагахьа, алапи, то дешай хьалхара алапагахьа. في أوائل كلمات هذا البيت йоах цо. قد ضمنتها яхар, أي جمعتها, гулдаьд хьона аз уж. То есть хьалхара, тӀехьа ӀойоагӀача байта, цун хьалхара латташ дола хӀара дешай хьалхара алапагахьа гулъяьй хьона аз йоах. Гулдаьд хьона аз алапаш. ТӀаккха тӀехьа ӀодоагӀа из. صف ذا سنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. То есть укхаза доагӀа صف аьнна. Хьалхара сод да, дӀахо зал да, са да, каф да, джим, шин, къоф, син, дал, тӀо, зай, фа, та, дод, зо. Ер да 15 алап. Ер ихфаъ яха правило, الإخفاء على ثلاثة مراتب. Ер кхо даькъе юкъе я. أقواها я, из идгӀама гаргара. أدناها я, цу юкъера изхӀара гаргара. И авсат яр я кхоалагӀа. Царна юкъе юкъ моттиг, юкъера боарам хьалоацаш. Хьалхара عند الطاء والدال والتاء. ТӀои, далли, таи, цу кхо алапагахь хул из. ИдгӀама гаргара. Укхаза йоах цо: إن الإخفاء عند هذه الحروف, ихфаъ укх алапашкахьа, يكون, хул хьона, قريبا من الإدغام, идгӀама гарга йолаш. وذلك, из, لقربهن من النون والتنوين في المخرج. Из гарга хилара да хьона из. ХӀана аьлча уж кхо алап дий, тӀои, далли, таи, цар махраж нуни махража гарга хилара. ХӀанз укхаза Ӏодешаргда вай уж. Хьалхара тӀоа яхар. ТӀои, тӀаккха далли, таи кхоъ доагӀаш. Уж дийшача хана وإن طائفتان، وإن طائفتان. Укхаза нун оалача хана мотт геттара дӀатоӀадац вай, юкъе кӀезига шел йолаш хул вай из. وإن طائفتان. Укхаза кхы а звук грубый хила еза, твёрдый, полнозвучный. Значит, тӀехьа доагӀар твёрдый алап доагӀа дар. ТӀехьа доагӀар, масала, цу ихфаъ лорайча хана сод, дод, тӀо, зо, къоф. Уж твёрдый алап хуле, из оаз твёрдый хила еза вай. وإن طائفتان. ИншаАллахӀ. ينطقون. قوما طاغين. قوما طاغين. Ер правило шин дешагахьа хул, цхьан дешагахьа хул. ДӀахо даль да вай. من دابة. Дальше. أندادا. قنوان دانية. ДӀахо та да вай. من تحتها. ينتهوا. جنات تجري. Цул тӀехьагӀа أدناها яхар йоагӀа вай. Из изхьара гарга яр. Хьалхара идгӀама гарга ма дарий, хӀанз изхьара гарга. Уж عند القاف والكاف. Къофагахьи кафагахьи хулаш. إن الإخفاء عند هذا الحرفين. Ихфаъ укх шин алапагахьа, къофагахьи кафагахьи, يكون хул хьона قريبا من الإظهار. Изхьара гарга йолаш хул хьона из. وذلك لبعدهما عن النون والتنوين في المخرج. Значит, из нуни танвини махраджа гаьна хилар бахьан долаш. Хьалха вай алапаш гарга хилар бахьан долаш ма дарий, укхаза гаьна хилар бахьан долаш, изхьара гарга я хьона правило. Масала, укхаза дийшача хана: ولئن قلت، ولئن قلت. Укхаза из къоф оалача хана, из тӀехьашка мотт дӀатоӀа вай. Уж юкъе шел хилац вай. ولئن قلت. Или же منقلبون. شيء قدير. ТӀаккха кафагахьа: من كان. ينكثون. عادا كفروا. عادا كفروا. Мотт дӀатеӀа хул вай царна. Из кхоалагӀдар, авсат дар, عند الحروف العشرة الباقية. Юхе диса 10 алапагахьа хул. إن الإخفاء عند هذه الحروف, ихфаъ юхе диса алапашка, يكون хул хьона متوسطا، متوسطا, юкъера боарамех. فليس قريبا من الإدغام. ИдгӀама гарга хилац хьона из, كما في المرتبة الأولى, хьалхара вай хьоаяьча санна, тӀои, далли, таи. ولا من الإظهار, изхьара гарга хилац хьона из, كما في المرتبة الثانية, шоллагӀа вай хьоадаьча санна, къофи, кафи. Уж юкъе хул хьона уж. وذلك لتوسطها في القرب والبعد من النون والتنوين في المخرج. ХӀана уж юкъера боарам цар боам дар. Гарга хиларгахьа, е гаьна хиларгахьа. Цудухьа цига юкъера боарам ба. Масала, сод хьаийца вай. أن صدوكم، أن صدوكم. Мотт сод дийцан махраджа латт вай, кӀалхара тергаш йолча. А нунагахьа юсар гӀуннат я. أن صدوكم. وينصركم. ريحا صرصرا. То есть танвин йолча хана кхы а, нунагахьа, танвинагахьа укхаза звук полнозвучный хила еза вай, твёрдый хила еза вай. ХӀана тӀехьа доагӀар твёрдый алап доам дар. ДӀахо дод да вай. إن ضللت. منضود. قوما ضالين. Зо да вай. إن ظنا. ينظرون. قوم ظلموا. Ар махраж царгашта юкъе яр, цудухьа мотт царгашта юкъе латта беза вай. ДӀахо зал. من ذلك. منذر. صراعا ذلك. Са. من ثمرة. منثورا. جميعا ثم. الزاي. فإن زللتم. أنزلنا. يومئذ زرقا. Син. أن سلام. من سأته. عظيم سماعون. Укх цхьа аят чакхдоал кхы аятага. Дийша дӀаводаш хилча, продолжать деш хилча деза. عظيم سماعون. الشين. من شاء. ينشئ. عليم شرع. الفاء. وإن فاتكم. انفروا. عمي فهم. Правилага кхийттар малагӀа да, е ихфаъ вай ешача хана, вай хьал мишта хила деза, е идгӀам йоацаш, е изхӀар йоацаш. ИдгӀамагахьа, масала, инсан яха дошагахьа, الإنسان аьнна хургдар изхӀарагахьа. ИдгӀамагахьа الإسان аьнна хургдар. А ихфаъ вай еш хилча, الإنسان аьнна. Нуни махраж дӀайоал, нуни гӀуннат юс. И мотт тӀехьа тӀа махраж, тӀехьа тӀа алапи махраж оттабу вай. Син, масала. الإنسان. И кхо даькъе юкъелора вай из, идгӀама гаргара дар, идгӀама гаргара дола алапаш, тӀои, далли, таи. Цига мотт чӀоагӀа ца тоӀабеш, юкъе шел йолаш хулар вай. ТӀаккха изхӀара гаргара дола алапаш дар къофи, кафи. Цига мотт дӀатоӀар вай. ХӀана аьлча из вай лаьтташ. Масала, من قال. И авсат дар да, юкъера боарам. Цигача нуни махраж дӀайоалар, мотт тӀехьа тӀа дола алапи махраж дӀатӀаоттар. Масала, الإنسان яхаш санна. Цудухьа йиълагӀа правило малагӀа я аьлча, ихфаъ я, والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف. Из белгалдоаккхаш хилча, والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. Масса алап да аш, пхи алап, 15 алап да. في خمسة من بعد عشر. Мича гулдаьд уж, из мишта нийсвоал, رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. И дӀахо: صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Укхаза дарс чакхдоал вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.